Naimbag na oras yung amin gagayam kaya nakabsat iti karita gundaway ket inak ipabuya. Dahito inagbalin nga inak panikisarsarita kaya ni Mayor Aldrin Garvida iti ili ti Nueva Era mga kaibigan. Dahito nga inak panikisarsarita gagayam kaya nakabsat ket inamok no anya digiti indabobraen wenno programa. Nga digitoy gagayam kaya nakabsat ket namagbalin nga isuda iti nangyalat iti cleanest, greenest, and safest municipality iti probinsya nga Ilocos Norte iti karaytoy nga tawen. Mga kaibigan, ken ditoy pay nga isuda pay iti nagbalin nga maysa karigiti best cemetery iti probinsya nga Ilocos Norte iti karaytoy nga tawen gagayem ken kabsat. Nga rod intay amwen mga kaibigan dagiti na duma-duma ang napipintas sa programa iti Nueva Era Ilocos Norte. Thank you. Idikal man nag-award laing da Apo Gobernador Kastamet to Opisina ti Environmental Office, ti ENRO. Mapanggit deti search nga tinawen iti cleanest, greenest, and safest municipality. Ket naigasatan man ti ili tayo nga datayo iti na kaigasat iti minor award iti best in public cemetery. Tapos ti overall datayo ito na kay gasat kay ti cleanest, greenest, and safest municipality ti entero nga probinsya. Bale adu dagiti nagibasaranda kinita da no okay metlaeng no nadalos na komportable ti dagiti public market tayo, slaughterhouse tayo, sanitary landfill, waste segregation, dagiti kanal tayo, kada waig, karayan, nawamet laeng ti may basbasura, dagiti pay stray animals, no dadag kerewara, dagiti may agpupuor, no da sa pupur kada agururing, adu dagiti nagibasaranda. So, kasi na po Diyos, datay may tinapili da nga nangabak. Qualified dalat tamet ngam siguro nababano ka ti score mo no awang ti sanitary landfill mo. So datay ngamin hadda iso nga na-improve datay score tayo nga gusto ta talaga nga in-improve tayo met ninayonan tayo pa iti agbantay ijay sanitary landfill tayo dapay lagbuk na no anangal daw sino tinapan nagibasura at tagabantay tayo sinurot mi pa iti suggestion suggestion iti DNR ano mabalin di MRF ket within the vicinity di sanitary landfill tapno digiti waste nga mabalin pa lang nga mapakinabangan agyan iti MRF talaga lang nga dito residue iso ti mapandi sanitary landfill. Talaga nga damit bentahe na tabas basit pa lang or ti waste but that's not the issue here. No kuma iso ape nga hang ko mga ite kababasitan nga ili ko man ati na nga ba kayen tadadamot pa basbasit nga ili ngem tayo kaste na ko nam nalawa ti ili mi addayo ti barangay mi so nga nakalawlawa ti landerya mi ngem ti kang runaan na nga rason no hape nga negasatan tayo talagang amin nga tamet may libak nga datay ti imuna nga da sanitary landfill na ti Ilocos Norte nga munisipyo. That was in 2007 pa ilaeng. Kompleto met at da ECC na talaga met nga iso ti ipananmi kay ti residue ti waste tayo. Ken talaga nga aware ken kunak nga ron napang kami ti barbarangay isur-sur mi siyak mismo ti mapan mangipakpakasi kadagiti kakailyan nga ti sikreto na dito ket ka suporta ti kakailyan kasi tinga mamati kam ngamin nga habang nga basit kampay nagkakailyan dapat kuston ti training tayo kuston ti awareness tayo kasi digiti ubing dapat ang muda disiplina nga handa nga agwarwara handa nga tilad da pagilipan ng basura
Kaya ado iti nga kaya digiti amenities tayo ngamin talaga nga masapol met customet diti pagibalsaran diti validating team. So naman di committee nga nagaramid detoy. Naimbasar damit laeng kay iti national ken regional validating or committee ti digiti nagibasaranda. So tayo ko nakarudulitek kinita damit amin public cemetery, public market, slaughterhouse, digiti basic RHU, sanitary landfill, MRF, kinita damit namin kalsada, kanal, karayan, waig, kenti barbarangay. So, mamatiak nga ti suporta, ta kunak nga ti kakailan. It's not about the award. It's not about cleanliness only. Isot mangipakita dito ti pinagkaysa tayo nga kakailan. Isot pinakakita dito ti disiplina tayo nga kakailan. Ken isot mangipakita ti kinatao tayo nga sangkailyan iti nanumo nga na adayo nga lugar iti ili nga Nueva Era. Ado digiti ordinansa mi. Actually even ijay eskwela at da ordinansa mi pay nga iti waste digiti ubing idada pelang face to face tayo ket imbes nga tilad da pagibasuran da paurnong mi sukatan mi iti digiti mausar da ti eskwela. School materials. No, wasla ko adda sa kilo nga na urnong da nga waste, wano adda da butbut, plastic, sukatan mi. Adda ije ordina, ini-institutionalize mi ngamin da gitoy. Nga ordinansa amin, pinaguring, kada amin talaga nga in parit mi, nagipagpakaasi kami nga kumita dagad lang ti sabali nga pagubraanen, panggedan da giti kakailyan, tapno ti kastahan nga main inot nga maperdi deti berde nga aglawlaw tayo. Adda kasi sa balit man kita ije public cemetery, sa balit public market, slaughterhouse talaga dada naka-designate. Ken addamen award na no sino gitay makita mi nga maka-maintain kadigiti nga facilities. Every month adda award mi addamet certificate nga ited mi nga pamadayaw, addamet kas award na, ken inga to meet isweldo digiti no contractual man talagang isot pagibasaran mi. Instead nga kas inga to mi almost double no ka. Ken iso pa no ka ti pagibasaran mi no sinon to digiti may permanente. So digiti contractual talaga kaya tami nga isot i-assign mi. Digiti contractual digiti job order tayo. Sila kuma DJ slaughter tayo, house tayo. May sa ti in charge si Jem Nadalos. So inawardan mi di last month. Itata, di sanitary landfill, may samet ti naka-assign ngam Nadalos lata. Agdadjay lata, mapangko kitaan almost every day nga pangko kitain. Ka-award mi lang di Monday manin. Kasi at the award system mi ditoy, ang masapol ti adu nga tao. Tapno at the responsibility nga makungkuna. So isumot ti pagibasaran minukan DJ award system ikon dito met pinaka-posisyon na kastamet ti inlawlawag ko met kadigiti kakadwa nga digiti empleyado nang ro nagiti job order contractual hangke umapal kayo kaditi napintas nga aramid tapno ma-inspirarang kayo hang kayo nga ginimon tano napintas met ti aramid yo ikanda kayo met gusto nga pinaka pamadayaw ko nakadakwan. So almost every month adda kita mi no sino digiti tapno kun adda continuity na detoy halaing nga programa nga minti kayat mi but it's a way of life iditi ili tayo ammo ti kakailan nga jak kayat ti nawara ammo ti kakailan nga kayat tugat na pakni ken na urnos oray ti tattao adda disiplina na isulat ti pakpakaasik so tamam muda ti ugali kapo. Damit mga deti cleanest and greenest ka municipality 200,000 met dedi inyaward da Digalman. Tapos deti minor 30,000 the best in public cemetery. So nagsasaritaan mi nga dagos ka digiti kakadwa itay nga dadamet pelang kurang ni like signages. Yeah, signages ti CR, signages ka digiti establishmento mi public cemetery no anaman digiti signages ka masapol nga iso tin recommended digi validating team nga nakita dalang iso siguro ti panantayo
tapno sumarunong tumanen, mas kompleto. Anyan tuman digiti improvement nga kayat digiti nagbisita, validating team tayo, iso ti pangipanan, iso ti nagsasalita mi kadagiti kakadwa. Karigiti sanpay nga nakasubscribe iti YouTube channel tinumutoy biyang JCQ Net TV. Ag subscribe kayon ken hanyo met kakalipatan nga i-share ken i-like, i-click jay notification bell na mga kaibigan. Tap nun ti kasta gagayan ken kabsat ket ma-update kayo karigiti latest content nga inak-iap upload mga kaibigan. Ken digiti sanpay nga naka-like wenno naka-follow iti Facebook page tayo JCQ Online TV. Ag like when ag-follow kayo mga kaibigan, tap no di kasta ket mabuya ma-update kayo karigiti na dumaduma nga programa wenno digiti na dumaduma nga inak-cover iti probinsya nga Ilocos Norte. Naimbag nga oras tayo amin sa ngapada. Ako po si Joey Cordero Kiawit, nag-uulat. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel na JCQ Net TV at kung hindi ka pa nakasubscribe, mag-subscribe ka na at huwag kaligtaan na i-click ang notification bell upang sa ganun ay palagi po kayong manonotify kapag may bago po akong video o content. At huwag din kaligtaan na i-like o i-follow ang aking Facebook page na JCQ Online TV. Dito po kayo makakapanood ng mga local news, local features, local documentaries at mga iba't ibang vlogs mula sa Ilocos Norte, nearby provinces at mga iba't ibang lugar. JCQ Net TV sa YouTube at JCQ Online TV sa Facebook page. Maraming salamat po. Ang JCQ Net TV at JCQ Online TV is powered by JCQ Multimedia Services, owned and managed by yours truly, Joey Cordero Kiawit. Located my studio and office at Barangay 6, San Juan Bautista, San Nicolas, Ilocos Norte. JCQ Multimedia Services is DTI registered and member of Philippine Online Broadcaster Association.